Pakon rugoe udeb nyoe, pakon gagal udeb nyoe, jangankan akhirat, donya mantong gagal, karena terlalu sibuk dengan sesuatu yang tidak penting. Habéh teunaga, terkuras pikiran, terkuras harta kepada hal yang penting, maka teutinggal yang penting. Maka Nabi neupeuingat. Neupeuingat lam saboh hadis, "Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni." Seujroh-jroh Islam manusia adalah meninggalkan sesuatu yang tidak penting. Manusia yang penting adalah manusia yang mementingkan yang penting. Kapan jadi orang penting? Di saat geutanyoe menjadi orang yang selalu mementingkan yang penting. Pakon jeuet keu ureuëng reundahan dan hina? Memang geutanyoe hobi keureundahan dan nyang hina. Peunteng keu nyang hina, keu jeuet taeu teuk. Ureuëng pungo berbeda galak ngon ureuëng waras, ya. Ya, ureuëng pungo, ya. Nyang galak lhon-lhon keudroe geujak bak jalan. Ha, galak hana manoe. Pakon? Mungken nyan nyang cukup peunteng, nyan keuh bék manoe. Hana manoe. Ha, carupah keu manoe nyang geutrom tu. Ha, karena hanseb akai geuh nyan untuk geuturi teuh nyang leubeh peunteng.